Висёнъёс котырто асьмеды, вамыш лэсьтыны уг сёто. Эшшо ке телевизорез учкиськод но, реклама роликъёс ваньмыз сямен эмъюмъёс сярысь малпан кылдэ, висисьтэм адямиос быдэс кунамы одӥг но ӧвӧл. Нош мукет сямен со шоры учконо ке, реклама эмчиос доры ветлытэк валэктэ, кызьы но маин эмъяськоно. Валады ни дыр, туннэ эм темая вераськом. Нош малы ке шуоно программаын студияз Татьяна Баранова, Ижкарысь «Здоровье» центрысь терапевт. Ӟечбуресь. Умоесь, гажано эшъёс. Татьяна Петровна, вот тани программалэн кутсконаз мон таӵе малпан сётӥ учкисьёсмылы. Али туж трос реклама мынэ, телевизор пыр но, радио пыр но, шуом. И сыӵе малпан кылдэ, вот учкисьёсты но, кылзӥсьёсты но асьсэды асьсэос эмъяськыны куро кадь. Сыӵе малпанъёс али калыклэн ӵем-ӵем кылӥськом ми асьмеос но, медицинаын ужасьёслы со немножко милемыз беспокоитьтэ. Туж умой приказъёс вал поттэмын, 2004 арын потӥз приказ. Сыӵе медицинаез калык дорыгес карыны. Адями больницае мынэ ке, ну, магазинэ кадь мед пыроз, со нуналэ лыктэ ке, обязательно пырыса мед кошкоз врач доры. Но югдур опять воштӥськиз, ужасьёсмы ӧвӧл ни больницаосын, туж ик тани ми котырын, кытын мон ужасько, одӥг больницаын куать участковой интые кык адями ужа. Огез ӵукна, мукетыз ӝыт. Кызьы сое ваньзэ калыкез пыртод, кинлы вуод юрттыны? Со, конечно, туж проблема. Туж экстреннойёсыз гинэ вуыло, кинлэн уже некытчы кариськыны мыно. Вот доразы оло мыноно, оло мыно, оло уг, оло сюро туннэ приёме, оло уг, и соос лыкто уже больницае запущенные. Даже Ижкарын гинэ улыса но, тайгаын как будто улӥськом. Эмчиос уг тырмо. Эмчиос уг тырмо, соос уг тырмо Ижкарын но, соос уг тырмо ёросъёсын но. И татын эшшо верам потэ на, «Земский доктор» программая, федерал программая, шуом. Тросэз егитъёс кошкизы ёросъёсы, ёрос центръёсысь больницаосы. Но али вераськон мынэ отчы воштӥськон пыртэмын луоз шуыса. Соин ик учком сюжетмес но азьланьтом вераськонмес. Пинь эмъясьлэн кабинетаз висисьёс туж шер асьсэды гань-гань возё. Тани пичи Оли но школае мынон азяз пиньзэ эскеронлэсь гинэ но кышказ. Леонид Кабышев таӵе шугъяськонъёслы дышем кадь луиз ни. Егит ӧнерчи Алнаш ёрос больницае мийым сӥзьыл вуиз. Малы нимысьтыз татчы лыктэмзэ уг ваты. Вон, озьы миллион понна лыкто, мон тани тоже миллион понна лыктӥ, ужасько. Федерал программая та быдӟа коньдонэз сётысалзы ке, малпаськысал на, шуэ егит эмчи. Кин тодэ, кытчы улон сюресэз гожысал вить ар ортчыса но, контрактэз йылпумъяськем бере. Но ёрос администрация эмчиез чылкак думиз, нош пияш ӧз пумитъяськы. Тани Алнаш администрация сётӥз мыным музъем, табере со музъеме мон пуктӥсько корка, пукто. Вот и кыро татчы ужам. Ярам, федерал программа борды эшшо кыӵе ке ватсаса юрттэт вань ке. Со зэм но ӧнерчиез ёросэ выжы лэзьытэм. Уго удмурт парламентын пусъё: тросэз егитъёс гуртъёсын улон юрт басьтыны уг ик малпало, квартираоссы кылдо каръёсын. Нош кин ке улон инты сярысь вунэтэ, федерал юрттэтэн автомашина, улонын кутӥськись техника басьтэ. Соин депутатъёс чурыт воштонъёсын потыны малпало. Соос кутэмын луизы ке, миллионэн улон инты гинэ басьтыны луоз. Со сяна, коньдонэз чаклалозы эм вузъёсты йылпумъям егитъёслы гинэ. Выпускник имеет право сделать это только в сентябре, когда он имеет уже и диплом, и он готов ехать на село. Поэтому, если мы внесём такую поправку, мы будем говорить конкретно о молодых специалистах, которые на 5 лет уедут на село и приобретут там жильё. Алнаш эмъяськонниын туннэ нуналлы 13 егит ӧнерчиоссы. Кыкез сяна, ваньзы та ёросысь ик. Тросэз соос асьме районысь ик, Алнаш районысь. Соос басьтылӥзы ни квартира асьме районэ. Мон малпасько, что со лыктэм врачъёсмы милям тросэз кылёз асьме доры ик. И давление будӥз. Нормально? Инесса Коршунова эмъяськонниын 11-тӥ арысен, контрактэз мийым йылпумъяськиз. Та дыр куспын бызиз, нылпиосыз вордӥськизы, корка ӝутыны кутскизы. Соин кытчы ке палэнэ кошкон сярысь малпаназ но ӧвӧл, но федерал программае воштонъёс пыртон пумысен вера: бырйыны луонлык сётоно. Кин но со, может быть, басьтэ дыр городэ но квартира, да ведь? Ми но басьтӥм, комната но басьтӥм, городэ басьтӥм, и басьтӥмы квартира но, кытын татчы басьтӥмы, малы ке шуоно, будущее ведь есть. Есть, нылпиос будо, кошкозы дышетскыны, соин ик озьы малпаса. Удмурт парламентлэн ӵектонъёсыз эскериськозы Кун Думаын. Депутатъёс оско, соос кутэмын луизы ке, гуртъёсы кылись ӧнерчиослэн лыдзы йылоз. Элькунысь тазалыкез утёнъя министерстволэн ивортэмезъя, 30 процентэз егит ӧнерчиос али выльысь каръёсы берытско. Миллион манет со ӧжыт ӧвӧл. Вот, а нош тӥ ужаны кутскыкуды, вал-а кыӵе ке вот сыӵе юрттэт? Ну, ми ужан кутскыку сыӵе вакыт мукет вал. И ми специальность басьтэм бере, ваньмы, ми ужамы по распределению, под козырёк шуод ини. Кытчы странамы косӥз, отчы ик мынӥмы. Ну, милям отработка вал куинь ар. Мыным потэ, сыӵе ужрадэз опять кутыны кулэ. Берыктыны кулэ. Берыктыны кулэ обязательно. Малы сэре специалистъёсыз дышетӥськом, если соос дышетскыны кошко. Конечно, обязательно берыктыны кулэ со югдурез. А нош профилактикалы Совето Союз вакытэ бадӟым саклык висъяське вал-а? Отын, знаете, ма шуод ай, отын улон пуктэмын вал. Ваньмыз улон вал адямилы. И вань уж пуктэмын вал со котырын. Мон дышетскыку, милемлы уже шуизы вал: медицина должна быть профилактической. Милям али направление. Вот всё-таки юрттӥськом кадь потӥське милемлы, что кӧня ке но разгружаем ми сыӵе непосредственно ужасьёсыз висисьёсын. Татьяна Петровна, али вераськон мынэ центр здоровья сярысь. Со центр сярысь, кытын тӥ ужаськоды. То есть со больница, со огшоры шуом, ну, вот центр, кызьы шуом, вот кыӵе юрттэт тӥ сётӥськоды отын? Маин со висъяське, шуом, больницалэсь, поликлиникалэсь? Ну, со тӥни луэ профилактической уж. Милям двери открыты. Басьтӥськом вань калыкез 18 арысен. Соос асьсэос могут бырйыны нунал но, дыр но, висъет шедьтыны асьсэлы, ку ми доры лыктыны, сакыр учкиськом вирысьтызы, электрокардиограмма лэсьтӥськом, тестирование милям туж кельше, кин ми доры лыктылэ. Милям ещё отын вань глазной кабинет, на глаукому учкиськом ми. Чтобы глаукома тоже серьёзной висён со. Кема ветлӥськод ке бадӟым глазной давлениен, зрениез можно ыштыны. Насовсем ыштыны. И юрттыны но уд быгаты ни. Бадӟым будэм сахарзэс учкиськом, уже адямиез вовремя келяськом дополнительно обследоватьтӥськыны но, уточниться, вань-а соослэн сахарной диабетсы или ӧвӧл-а. Сакыр висён туж со серьёзной висён. Озьы гинэ не звучит со, ческыт со звучит, но причинаез трос. Висён кутске ке, вань организмлы на клеточном уровне со влияет. Синлы но со влияет, сукыр можно кыльыны. Сыӵе адямиослэн сюлэмзы чальгес висьыны кутске, инфаркт но можно шедьтыны, паралич но шуккылэ, туж серьёзной осложнениосыз луылэ. Соин ик всё-таки уделять тоно асьмелэсь природа мар сётӥз здоровье, сое каждой минутлы, каждой часлы утьыны кулэ. Ну, тани центрлы сярысь ик вераськоно ке, шуом, тӥни та центрын сыӵе юрттэт, со дун тырытэк сётӥське, яке отчы дун тыроно? Дунтэк. Ми доры лыктӥсьёсын вераськыку, мон тани пиналъёс, верасько соослы: машинады вань ук, чебер ке машинады, выль ке, техосмотр ортчиськоды. Ведь клумба, цветок кизиськом ке, тоже ухаживаем, вовремя поливаем, вовремя подкармливаем. Нош асьме сярысь, асьмемыз асьмеос вунэтӥськом. Вунэтӥськом асьмеос тоже дитя природы шуыса. Вот тӥни таӵе ик тани чебер кылъёсын но, туж визьмо кылъёсын йылпумъялом программамес. Туж бадӟым тау ми доры лыктэмды понна, туж бадӟым тау тунсыко вераськон понна.